Lau fionga fa fela le tulanga le wa le le foninga ma tu ia lau fionga lo muso te alu ese tofi palemia ia o fa mai faatogafiti ia o fa be mai tos loa o no to le mana o lava te sa mato salangal mta upulna mato fono launga fa pen na launga mai fa pen ia laudi ia sauno mai foi fia me o lo fia no foi ma utu mau pel tofi palemia o level na mato ese fa penale le malosi upuna mai ata ya o tali malia foi ona tulanga tele mana tupu se ves se fai tu asina o famtalanga ena ua amata mai le mta upune sa fasalalau e tatalanga fala o tele la tunu lo nau e mate felo e multa ele tuangai pe faluan o fasalauna la e mawela tunu e se felo inga falanga no ma wa e me sole sa fai ma o suida ta sa o lo limtam taula ele ya se tar e no tu sile ia ila stonna lumna ila sa songa fua usulol mato fono le sa faitai ona le la titi al mato fono na fole la stonna e la tu si mia e le sa fa pito pe mfai na ma feloi pe mat feloi foi tau sa ilia se fo ma le ke lo fo al fo fa la no ave se mai tua ia mato tal sa ia sautali la so fu te mile sa fe le uso el fono mato ele manawai ia le umala o le aso o singafu au te lo wa vala mai lo felo tus si felo mai en fatoi la felo tusi e telefoni po to fia la to l'alta mi manawai a fe foi le me felo ai anta mai foi felo ai pene il va penale on fa a to felo ai mai foi la tutafi va tu mato manatu tolo poile se i wa la to manatu au le wa o sili la to al mato manatu ele ai tato o pele ungole ale ungole ale famsnonga le wa mai ale wa tosa lo fulono ai fatto a fa ngale el tinale pe o mei ja ana felo mato tonu of je meerland zou nog met mat felo ai la son voor te felo ai foi la nei la son voor la internet fatto nulla il mato felo era longo mai le mai mal su tai fatto peto fia mai to fa mai foi la to fa au la sa fia lo po su tai mai o fia mel tai o su tai o laudi ma fawalo ma va la to velo tosi la to fa o ale sa ale le fianga fontoy o su tai malmato pelo tusi la pole matuala atu sa o ele tulang sa tu so le to foi ngai uma mato ngai ele siles ole tu sa le tulang to sa ia foi no ma na lo mato talana va foi mato ta fi tu ma per so sanile na lo foi ele famsno wale fe met famsno se lo ngai uma ai fai la ve se uma ko no mai lo family lo famsno ya fai lo le
ma fai lola na family no lo fa vai ya o te langona ona maria foi le al malo ia fatino lan tu te wa long kikanga o le vala au le fona wa ina ua ato to uma ia ai inga al fa vai o te tau fila o mena ton fai amana ia mua ia le unga al fa masinonga u fai lua e onga tasile leia male avo e mal fa vai el vaenga fafa on toto ile se tulanga taunga mali a te lo lau fa ngaule mali e lau ve ma o matu faitogafiti pela na ta ua makuia ngala fonga ya o saia o makofia ngofo fel fa maoni fel ia le amito ya o mala va ko lauli ala la amito no mal fa maoni le tono mai ata tu no fa maoni mal amito ta ko ke vai il amito no fa vai e mangingo al fa vai e tau ona usta ia le whaavai, usta ia le onga tasi le whaavai, ma le whai unga le whaamisina. O le ala le amia tonu le te tau. Mako kera whiango whangofoi. O le me piko sere o whenkaya mako. E whape whea le onga sul pasena o kakaianga le na parota mai. Le silent majority. Ko sulvan pasenga lako. Ala no inga umatu le mana ia le la tone. Telo la konge vala mai tui. O nai na le mato fa mai moe. Aua ne vale tu lima ina le mato fa tu tuanga. Al tulanga na. Aua ne vale tu lima ina le mato fa tu tuanga. Alela e pe ua sau pe o le whankavili le koe ngā leo le sau i. A o le leo al fide mule matu te tua. Sei mai a le lei ia mei e whai. A le tulangala le whape mai. O fio mai. O kere lopo le mere whawai ai. A le mere whawai ai. A o mele la tu te tau tu pe ia. Ola alo ia le lato kongsaki le fai lalo lato fa to tonga le fai lalo kapolengi. Ai fai el tinale malon tonu. Ua pe o se ao se malo. Ia ma fonfta lai lato umane o se mea kia le wa kupu sa ku pe o Samoa. Sa tunu e mamalu ana pulanga. Mamalu ana pulanga, mamalu ana whainga malo. O leo ua pe ulangia i. Ulangia. Sao se me whapea. Leia se me tau fiai. Le whalonga kui kua. Ua whaifo se pākia ngisi kua. Whakau koe se lako whainga malo mai awe whamasnanga. O leo ua umana tō fia el tau lea i alvanga le mato palemia lea. E al mato kapeneta lea foi avel whamasnanga. Langa ia te tau tangata ave mta upu il whamasnanga. A tupu se mele se ka lofa mea la o iel tato tunu ulumunai. Le se mamaru. Le ko iei se mamaru. Ale aurangia e malo i fafo. Leo ako ka konga pe oe le malo lea a mga oa lea e whakauko a luifo whakingo kulango lea malu el malo o lea mga ia avel whamasinonga sa ua malo pe o le tulanga na lea o le tu tau a fatino pea
fatino pea ia mta upule ave lumo famusnonga a mai ele famusnonga pili walo ia le la tofenga malo ia na sila mai Samoa ole tu nga malo le tau fa ia la mato me fa